Shalom, teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ g'a ve daꞈ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˬ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ December ha pa 26 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, suhˍ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, 32 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ taw ehˉ 8, Nawˬ k'ai cawˇ ve yaꞈ k'aw ngaˬ nawˬ htaꞈ maˍ laˇ leh, dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ awˉ lawˉ jehˬ daꞈ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve, maˇ te sheˍ htaˇ awˉ lawˉ dawˇ nyi, caˇ yoˬ te k'o nuˬ nyi tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve chi awˬ ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, maˇ dawˇ nyi nyi te k'o, ngaˬ hui maˇ nuˬ nyi nyi te leh caˇ k'o, ngaˬ hui awˬ pon venˇbaˆ hpehꞈ la, maˇ daꞈ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ htaꞈ hpehꞈ ve. Teˇ nyi le ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui maˇ dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te yaꞈ chehˇ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ te yaꞈ jaˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ cawˬ chehˇ ve chi htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Oˇ ve chi a htoꞈ ma le k'o, ngaˬ hui chi G'uiˬsha geh bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi chi hk'e te tuˬ ve, oˇ hk'e te tuˬ ve, chi hk'e oˇ hk'e te tuˬ ve awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ha k'aˉ laˇ sheˍ, ga laˇ sheˍ k'oˆ leh ngaˬ hui bon lawˬ ve k'oˆ tehꞈ k'o, ngaˬ hui oˇ hk'e bon lawˬ tuˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ htaꞈ mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ hk'aw lo zuhꞈ kuiˬ awˬ lawn nawˇ la tcuh laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a htoꞈ ma g'a te tuˬ ve le. A htoꞈ ma te cawˇ ve le. Hk'aˬ k'ai cawˇ ve le. Dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ. Yaꞈ k'aw beˆ maˍ laˇ. Ngaˬ geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ. Awˉ lawˉ peuˬ G'uiˬsha hto piˇ sheˍ htaˇ ngaˬ hui awˬ te cawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ dawˇ nyi leh te peuˬ sheˍ htaˇ G'uiˬsha awˬ co-e bon naꞈ laˇ k'oˆ leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo yuˬ k'ai leh bon lawˬ hkanˍ ve pa taw, G'uiˬsha yawˇ a loˍ maˇ cawˇ k'o, maˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi a, ngaˬ hui te gaˇ ve htaꞈ te shiˍ leh G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon naꞈ laˇ k'oˆ leh bon lawˬ chehˇ ve chi maˇ cawˇ ve pa taw, a htoꞈ ma te cawˇ le k'o, ngaˬ hui chi G'uiˬsha htaꞈ awˉ lawˉ peuˬ k'oˆ piˇ cawˇ ve, awˉ lawˉ peuˬ na nyi cawˇ ve, awˉ lawˉ peuˬ chiˇ aꞈ cawˇ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai ve Chiˇ mvuh 32 awˬ taw ehˉ 8 awˬ hk'aw lo, Nawˬ k'ai cawˇ ve yaꞈ k'aw ngaˬ nawˬ htaꞈ maˍ laˇ leh dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Ngaˬ yaꞈ k'aw chi teˇ caˆ htaꞈ k'ai tuˬ yoˬ, G'uiˬsha nawˬ sheh k'ai laˇ tehꞈ k'oˆ lawˬ ve maˇ heˆ. Hk'aˬ hk'e g'a k'ai tuˬ ve le, a htoꞈ ma g'a te tuˬ ve le k'oˆ ve chi G'uiˬsha yawˇ dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ tuˬ ceˇ. K'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw kaꞈ yawˇ beˆ maˍ laˇ tuˬ ve chi pa taw, yawˇ htaꞈ awˉ lawˉ na k'oˆ gaˇ ve, yawˇ htaꞈ awˉ lawˉ jehˬ daꞈ, yawˇ htaꞈ awˉ lawˉ hto laˇ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 3 ka nehˉ 5 leh 6 awˬ hk'aw lo kaꞈ, nawˬ ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va, nawˬ ve cuˇ yiˍ htaꞈ a ciˉ kaꞈ taˇ g'aˇ va. Nawˬ hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ-oˆ. Oˇ hk'e te k'o, yawˇ nawˬ htaꞈ cawˇ ve yaꞈ k'aw beˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ ve yaꞈ k'aw maˇ k'ai sheˍ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ awˉ lawˉ peuˇ g'aˇ va leh, G'uiˬsha htaꞈ awˉ lawˉ k'oˆ piˇ-a, G'uiˬsha awˉ lawˉ hto piˇ-a, G'uiˬsha htaꞈ awˉ lawˉ na nyi. Oˇ hk'e k'o, nawˬ k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ beˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw, yaꞈ nyi awˬ pon loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ chi ve caˇ gaˇ ve, oˇ ve caˇ gaˇ ve, chi ve heuˆ gaˇ ve, oˇ ve heuˆ gaˇ ve, chi ve oˇ ve peꞈ laˇ-oˆ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ ve maˇ heˆ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'oˆ htoꞈ ma caˇ cawˇ le, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ cawˇ ve le. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ G'uiˬsha peꞈ laˇ-oˆ tehꞈ ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve. Chi pa taw k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'aw, G'uiˬsha htaꞈ awˉ lawˉ peuˇ k'oˆ piˇ, G'uiˬsha htaꞈ awˉ lawˉ peuˇ na, G'uiˬsha htaꞈ awˉ lawˉ, G'uiˬsha geh awˉ lawˉ peuˇ jehˬ daꞈ k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ, chi hk'e te k'o ngaˬ hui te ve chi cawˇ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn, Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peuˇ ve teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi k'o, 1 Saˍmuˍeˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 30, ka nehˉ 1 te leh 31 awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Daˍviˆ naꞈ maˇ pfuhˍ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ-oˬ kaꞈ, yawˇ jawˇmawˇ lonˉ maˇ hpehꞈ sheˍ, Sawˉluꞈ maˇ suh sheˍ. Sawˉluꞈ aꞈ kawˆ ve pa taw k'awꞈ hpaw toˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ geh lo ca hpaw ca cuˇ la ve chaw teˇ hpaˍ maꞈ yaˇ k'awꞈ te tcuh leh chaw hkawꞈ ha g'aˇ hk'e g'aˇ-oˬ, Aˍmaˍlehˆ chaw teˇ hpaˍ geh chehˇ taˍ ve, Aˍmaˍlehˆ chaw kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw geh maꞈ bawˆ-e te ve k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, Daˍviˆ aꞈ mawˬ leh Daˍviˆ chaw Sawˉluꞈ chaw yoˬ maˇ heˆ laˇ, yawˇ aꞈ mawˬ ngaˬ hui geh k'awꞈ hpfuhˆ bawˆ la, yawˇ taˇ k'ai tcuh k'oˆ leh Daˍviˆ htaꞈ, Daˍviˆ leh yawˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ k'oꞈ-e tcuh ve pa taw, Daˍviˆ leh yawˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, yawˇ htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve Ziˉkaˍlaˆ ve venˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ la ve yoˬ. Yawˇ hui chehˇ kuiˬ venˇ lo gaˬ la ve teˇ yanˇ, aˉ poꞈ k'o kaꞈ maˇ mawˬ, liꞈ hpuiˇ teˇ hkeh maˇ mawˬ, mehˉ nyi teˇ hkeh maˇ mawˬ, hk'awꞈ laˇ duˬ hehꞈ le, shu tuˉ baˬ leh hk'a peu-eˬ shu yuˬ k'ai ve miˇ yaˇ kaꞈ maˇ mawˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ ve Daˍviˆ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ te aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'oˆ k'o, Daˍviˆ aꞈ beuꞈ jaˇ leh haˉ pui baˬ pehˍ te ve. Yaꞈ hk'aˇ Daˍviˆ chi aˬ htoꞈ ma te le, paw hkuˇ Aˍbiˍaˍtaˍ ve yaˇ paˍ kuˬ leh oˇ kaˬ lo yawˇ ka tiꞈ shaˉ caˆ ta k'oˍ tiˉ k'o maˇ heˆ le, chi paw hkuˇ teˇ hpaˍ chaw aꞈ k'awꞈ peꞈ aꞈ pfuhˇ ve awˬ caˆ oˇ ve aꞈ te leh yawˇ na nyi ve G'uiˬsha geh bon lawˬ ve naˉ k'oˆ gaˇ ve, oˇ ve leh G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, G'uiˬsha-oˬ, hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le? Ngaˬ g'a ca bawˆ-e tuˬ ve laˇ? G'aꞈ g'a g'aꞈ yuˬ tuˬ ve laˇ k'oˆ leh G'uiˬsha geh na nyi htaˇ, G'uiˬsha k'oˆ ve, K'ehˉ, ngaˬ nawˬ htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha na nyi puiˉ peuˬ hk'awꞈ naˉ yawˇ maꞈ awˬ bawˆ kuiˬ lo k'ai ve k'oˆ gaˇ ve awˬ shu, yuˬ k'ai-oˬ ve awˬ taˇ te chehˇ loˬ yaꞈ, teˇ pawˆ teˇ awˬ moˍ lonˉ hpoˆ shiˍ leh haˉ k'ai loˬ yaꞈ. Oˇ hk'e maˇ te le, yawˇ awˉ lawˉ peuˬ G'uiˬsha na ve, G'uiˬsha htaꞈ k'ai k'oˆ ve pa taw k'awꞈ k'ai ve, teˇ taw gaˬ leh chaw 200 g'aˇ chaw heuˬ jaˇ k'oˆ leh chehˇ aˉ laˇ ve maˇ k'ai laˇ-o ve, teˇ k'awꞈ taw gaˬ leh iˉ kaˆ k'awꞈ hpanˍ htaˇ kaꞈ k'ai maˇ gaˬ-o, g'aˇ nuˇ jaˇ k'oˆ leh 200 g'aˇ chehˇ aˉ laˇ ve, 200 g'aˇ ceh k'ai iˉ kaˆ co paˉ k'awꞈ tawˆ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ kaˬ lo chaw teˇ g'aˇ naˬ leh htehˇ baˬ aˉ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ leh k'awꞈ na nyi leh, caˍ piˇ taw piˇ-a leh, yawˇ htaꞈ k'awꞈ shiˍ maˍ laˇ tuˬ k'oˆ piˇ leh, aˬ ma leh chaw chi oˇ kaˬ lo yawˇ maꞈ bawˆ g'aˇ ve caˇ pawehˇ dawˬ pawehˇ te chehˇ ve g'a mawˬ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi gaˬ leh Daˍviˆ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi hk'e leh hoˆ bawˆ-a ve teˇ yanˇ hk'a peu-eˬ hpaw-e ve, kaˬ laꞈ oˇ ciˉ hpaw-e ve yaˇ nehˬ 400 g'aˇ mehˆ k'o hk'a peu-eˬ yawˇ hui bawˆ g'aˇ ve yawˇ hui geh yuˬ k'ai ve mawˇ teˇ hpaˍ, yawˇ hui ve miˇ yaˇ teˇ hpaˍ g'aꞈ tanˬ leh, oˇ shu geh bawˆ veu laˇ ve mawˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ Daˍviˆ leh yawˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi hk'a peu-eˬ k'awꞈ g'a k'awꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn teˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ maꞈ yaˇ 600 ha cawˬ ve aˬ, teˇ pawˆ teˇ k'ai leh ca bawˆ-e loˬ yaꞈ. Daˍviˆ oˇ hk'e maˇ te. G'uiˬsha awˉ lawˉ na, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ ca bawˆ-e tuˬ laˇ, g'a tuˬ laˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha kaꞈ g'a ve yoˬ k'oˆ leh yaꞈ k'aw beˆ maˍ piˇ ve awˬ hk'aˇ gu piˇ ve, yaꞈ k'aw beˆ maˍ piˇ ve awˬ hk'aˇ gu piˇ ve, chi pa taw maꞈ bawˆ ve g'aˇ ve. Ngaˬ hui kaꞈ aˬ htoꞈ ma te kaꞈ G'uiˬsha awˉ lawˉ to hto piˇ, G'uiˬsha yaꞈ k'aw beˆ maˍ laˇ tuˬ ve, G'uiˬsha awˬ hk'aˇ gu laˇ tuˬ ve, ngaˬ hui awˬ bon g'a tuˬ ve chi htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ yuˬ law k'o, 2 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 5, ka naˉ 17 leh 25 awˬ hk'aw lo, chi kaꞈ Daˍviˆ awˬ hk'aw lo ceh g'a mawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Daˍviˆ leh Hpiˇliˇtiˆ chaw hui maꞈ bawˆ ve awˬ lawn le. Daˍviˆ jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ la-oˬ tehꞈ g'a shiˍ ve naˆ, Hpiˇliˇtiˆ chaw chi maꞈ moˍ lo shuˍ leh Daˍviˆ htaꞈ ca bawˆ la tuˬ hpoˆ la ve. Oˇ ve teˇ yanˇ Daˍviˆ chi aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te le, yawˇ maꞈ maˇ ca bawˆ-e sheˍ, yawˇ jawˇmawˇ hpehꞈ-oˬ ve. G'uiˬsha awˉ lawˉ k'awꞈ na ve, G'uiˬsha hk'aˬ le ngaˬ ca bawˆ-e tuˬ la k'o, ca bawˆ-e g'a tuˬ yoˬ, nawˬ laꞈ sheh hk'aw aꞈ laˇ ve k'o, maꞈ moˍ shawˍ leh ca bawˆ-e ve, g'a k'awꞈ la ve. Maˇ maw maw gaˬ leh teˇ pawˆ awˬ moˍ k'awꞈ shawˍ-e laˇ leh k'awꞈ laˬ ve k'oˆ ve, hk'aˬ hk'e le G'uiˬsha ngaˬ g'a ca bawˆ-e tuˬ laˇ k'oˆ ve, ca bawˆ-e yaꞈ hk'aˇ ponˬ laˬ htaˇ hk'e le vuˇ suhˍ taˇ k'awꞈ k'ai. Oˇ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ cawˬ pfuhˇ cehˬ cawˬ kuiˬ lo k'ai ceˇ. Pfuhˇ cehˬ cawˬ kuiˬ lo cawˬ-a k'o, oˇ kaˬ lo gaˬ k'o nawˬ hui le pfuhˇ cehˬ awˬ hk'oˆ lo maꞈ moˍ maꞈ cuˇ ve awˬ hkawˇ g'a kaˇ ve hk'e le te leh awˬ hkawˇ piˇ-a laˇ k'o, ca bawˆ-e nawˬ hui g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ caw bawˆ leh g'a taˍ ve k'o, k'oˆ gaˇ ve maꞈ bawˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha awˉ lawˉ peu na htaˇ G'uiˬsha chi hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ ve hk'a peu-eˬ k'oˆ maˍ piˇ leh, Daˍviˆ chi maꞈ bawˆ g'a taˍ ve k'oˆ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve. Shehˆ kaꞈ teˇ kaꞈ k'o, 2 Raˍzaˍvaˍ liꞈ ka naˉ ve 20 awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ Yawˇshaˍhpaˆ htaꞈ Eˇdonˍ jawˇmawˇ, Aˍmonˍ jawˇmawˇ leh Mawˇbaˆ jawˇmawˇ hui ca hoˆ la ve teˇ yanˇ, kawˆ jaˇ. Maꞈ bawˆ tuˬ awˬ pon chaw awˬ g'aˇ ca leh awˬ kaˍ awˬ nu mvuhˇmiˬ geh awˬ g'aˇ maˇ ca peu-e. Awˉ lawˉ peu G'uiˬsha bon yehˬ k'ai leh k'ai leh caˇ tuˬ ce leh G'uiˬsha geh bon lawˬ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, maꞈ chaw ngaˬ bawˆ tuˬ ve maꞈ hpehꞈ ve, nawˬ hui awˬ veuꞈ jeˇ k'aˇ jeˇ leh maꞈ bawˆ kuiˬ lo k'ai nawˬ hui ngaˬ te ve kanˉ htaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ k'oˆ leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi yawˇ ve paw hkuˇ teˇ hpaˍ awˬ vuˇ suhˍ k'ai leh awˬ hk'aw leh maꞈ, yawˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'awꞈ nawˉ g'aꞈ yuˬ leh behˬ heh ma meuˆ leh k'ai ve, maꞈ maˇ g'a bawˆ taˇ. Yawˇ k'ai ve ceh tiˉ shiˍ oˇ kaˬ lo Mawˇbaˆ chaw Aˍmonˍ chaw Eˇdonˍ chaw teˇ hpaˍ chi yawˇ hk'aˇ yawˇ g'awˬ hpfuhˇ bawˆ daꞈ, bawˆ pehˍ daꞈ peuˬ leh awˬ leh meuˇ gaˬ leh mawˇ ca g'awˆ-e ve tiˉ, shehˆ nyi g'a g'awˆ ve k'o, awˇ nyi teˇ nyi oˇ kaˬ lo Beˍraˍkaˍ lawˬ hk'aw lo G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh taˍ ve k'o, oˇ kaˇ ve ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ awˉ lawˉ peu hto piˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ chi hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve le k'oˆ ve chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yaꞈ k'aw maˍ laˇ tuˬ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha maˇ hto k'o hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le k'oˆ k'o, oˇ ve awˬ lawn k'awꞈ cawˬ sheˍ. Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ ve 7 ka nehˉ 1 leh 7 awˬ hk'aw lo Yeˍriˆhkoˇ venˇ htaꞈ Yawˇshuˆ bawˆ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ paˇ lo cawˬ ve Aiˬ k'oˆ ve teˇ venˇ htaꞈ ca k'awꞈ jaˆ nyi tcuh htaˇ, venˇ maˇ uiˍ law chaw maˇ maˇ law ngaˬ hui hk'a peuˬ k'ai tuˬ maˇ loˍ. Chaw 23000 g'aˇ ca bawˆ k'aꞈ g'aˇ-oˬ k'oˆ leh 23000 g'aˇ ceh ca bawˆ-e ve teˇ yanˇ, shu k'awꞈ g'aꞈ hpfuhˇ bawˆ a laˇ ve k'awꞈ hpaw k'awꞈ la ve 39 g'aˇ shu tiˇ pehˍ ve g'a hkanˍ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha maˇ na ve le. G'uiˬsha maˇ na na-e te leh k'ai ve nawˬ hui venˇbaˆ te-a ve, aˬ hkaˍ venˇbaˆ te keu-a ve, G'uiˬsha maˇ chehˇ ve awˬ maꞈ ca bawˆ-e ve maˇ g'a. Aˬ hkaˍ ve venˇbaˆ k'awꞈ dawˇ hpfuhˇ leh ca bawˆ-e htaˇ, G'uiˬsha hkawˇ na leh bawˆ-e htaˇ k'awꞈ g'aˇ ve k'oˆ ve teˇ maˬ g'a mawˬ ve. Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ ve 9 ka nehˉ 1 tehꞈ 27 awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ pawˆ Giˇdoˍ chi Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ g'aˇ hteꞈ bawˆ loꞈ la-oˬ, bawˆ g'aˇ poˬ. Maˇ dawˇ maˇ gaˇ teˇ nyi htaˇ, chaw teˇ moˍ laˬ ve veuꞈ k'aˇ kaꞈ keu peuˬ-e hpehꞈ-oˬ ve, awˬ to pui k'oˆ ve kaꞈ le, meuˇ meuˇ go ha go hk'e ve k'o, veuꞈ k'aˇ kaꞈ chaꞈ chiˆ, awˬ to oˉ k'oˍ mvuh kaꞈ hpfuhˍ geu chaꞈ chiˆ, teˇ hkuiˉ nuˆ kaꞈ cawˬ leh peuˬ ve, taˇ po hpfuhˇ la leh taˇ po hk'aw ve hkaoˍmonˇ awˬ cawˬ bvuhꞈ peuˬ ve, ngaˬ hui teˇ hpaˍ laˬ vuiˇ jaˇ ve nawˬ maꞈ bawˆ g'aˇ ve awˬ hkawˇ kaˇ ve pa taw, ngaˬ hui nawˬ aꞈ geh shaˉ caˆ ca te la ve, ngaˬ hui a maˇ te luˬ laˇ tuˬ ca lawˬ hkawˉ la ve k'oˆ leh shaˉ caˆ ca te la ve, Giˇdoˍ chi kaꞈ yawˇ hui a nyi leh awˬ htaꞈ hpawˇ nyi leh oˇ yoˬ law tehꞈ dawˇ leh awˬ hk'a leh shaˉ caˆ te piˇ-a ve, maˇ te luˬ tehꞈ k'oˆ piˇ-a ve, shawˉ teˇ nyi k'ai leh gaˬ sheˍ ve oˇ Giˇboˍ chaw geh, htaꞈ ma pa taw nawˬ hui ngaˬ heˍ laˇ ve le k'oˆ ve, ngaˬ hui a te luˬ la dawˇ leh ngaˬ hui hk'e g'a te ve jawˇmawˇ k'oˆ leh k'awꞈ lawˬ hkawˉ ve, k'oˆ k'o nawˬ hui teˇ co-e bon yehˬ ve kanˉ nawˬ hui g'a te tuˬ ve, suhˆ hkaˆ ve hk'e ve laiˉ ceuˬ ve nawˬ hui g'a te tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve awˬ lawn g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve Giˇdoˍ chi kaꞈ G'uiˬsha maˇ na le. G'uiˬsha maˇ na, G'uiˬsha maˇ k'oˆ piˇ piˇ te leh yawˇ le ca haꞈ yuˬ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve a loˍ maˇ cawˇ ve kanˉ teˇ ma htaꞈ g'a te yaꞈ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˉ lawˉ jehˬ daꞈ k'oˆ chaw, G'uiˬsha awˉ lawˉ peuˇ bon lawˬ chiˇ aꞈ leh G'uiˬsha dawˇ pawˍ laˇ leh G'uiˬsha beˆ maˍ laˇ ve yaꞈ k'aw chaw, daꞈ leh cawˇ leh awˬ bon g'a ve, G'uiˬsha aꞈ maˇ g'aˇ va leh G'uiˬsha aꞈ maˇ k'oˆ piˇ piˇ tehꞈ nawˬ hk'aˇ nawˬ dawˇ a leh nawˬ shiˍ ve nawˬ puiˉ ve nawˬ te jaw ve nawˬ hpuˇ jaw mawˬ jaw ve အတွေ့အကြုံ experience ประสบการณ์ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ te k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha maˇ na ve pa taw nawˬ te ve kanˉ chaw maˇ biˇ la leh maˇ daꞈ la k'oˆ ve chaw Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve pa taw, G'uiˬsha k'oˆ ve yoˬ. Nawˬ k'ai cawˇ ve yaꞈ k'aw ngaˬ nawˬ htaꞈ maˍ laˇ leh dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ tuˬ k'oˆ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ teˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˉ lawˉ peuˇ hto piˇ tuˬ loˍ ve, teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ maˇ dawˇ nyi sheˍ htaˇ awˉ lawˉ peuˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ tuˬ loˍ ve, zuhꞈ nawˇ la k'o awˉ lawˉ peuˇ teˇ nyi ma awˬ pon G'uiˬsha bon chiˇ mvuh leh G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ tuˬ loˍ ve. Oˇ hk'e k'o nawˬ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ G'uiˬsha chaw uˉ peunˍ a ve pa taw, dawˇ hk'aˇ cawˇ ve, nawˬ k'ai cawˇ ve yaꞈ k'aw chi kaꞈ maˇ yaꞈ e, maˇ luˬ cawˇ ve maˇ sho cawˇ ve awˬ k'o maˇ g'a sho tuˬ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ teˇ kaꞈ G'uiˬsha geh awˉ lawˉ peuˇ bon lawˬ. Bon lawˬ peuˬ htaˇ dawˇ nyi, dawˇ nyi peuˬ htaˇ te, oˇ hk'e te k'o ngaˬ hui hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo sheˆ e ve luˬ e ve teˇ hpaˍ maˇ cawˬ leh, hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ daꞈ ve awˬ bon g'a tuˬ yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui hk'awꞈ piˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ peuˬ la leh hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo awˬ meuˇ meuˇ luˬ e chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ G'uiˬsha geh jehˬ daꞈ sheˍ, G'uiˬsha awˉ lawˉ na sheˍ, G'uiˬsha awˉ lawˉ hto piˇ sheˍ htaˇ te k'ai sheˍ tehꞈ k'oˆ leh yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ uiˍ ve, ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw chi hk'awꞈ 2025 hk'awꞈ ve awˬ leh meuˇ ve teˇ ha pa 26 nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aꞈ mi la peuˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ g'a nawˇ la peuˬ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ peuˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ naˍ, hk'aw g'a k'ai tuˬ naˍ, ngaˬ hui maˇ dawˇ mawˬ sheˍ kaꞈ, G'uiˬsha mawˬ taˍ shiˍ taˍ peuˬ ve pa taw G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ mvuhˇ htiˇ la ve awˬ yanˇ te leh, mehˆ meuˇ na ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ teˇ nyi ma toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve, a shaꞈ hu ve kanˉ te ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui venˇbaˆ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ leh ngaˬ hui ve a loˍ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh, shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Christmas ve awˬ yanˇ, Christmas awˬ nyi poˬ k'ai awˬ kaꞈ, Christmas ve pyawˬ ve awˬ hkui, mvuhˇ kaˆ leh gawˬ ve awˬ hkui ngaˬ hui geh cawˬ chehˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ nyi ma ve a shaꞈ teꞈ ve geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ leh sheh k'ai laˇ ve htaꞈ pa taw, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ biˇ la tcuh laˇ tuˬ nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve venˇbaˆ htaꞈ G'uiˬsha hpehˇ laˇ sheˍ. A naˬ htaꞈ hawˬ ve naˆ tsuhˇ htaꞈ g'a yehˇ leh na-e tuˬ awˬ pon G'uiˬsha gu na-e laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, dawˇ haˍ chehˇ ve hpehꞈ bawˬ chehˇ ve nyi ma luˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh kaꞈ G'uiˬsha chehˇ leh ga laˇ ve htaꞈ pa taw, ha lehˬ ve dawˇ sha ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve chehˇ sha puiˉ ve awˬ bon teˇ hpaˍ co zuhˬ ve geh teˇ geh piˇ laˇ ve hk'a shuˍ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ ko nyi teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve bon hawˉ lo teˇ hk'awꞈ k'awꞈ zuh la peuˬ ve htaꞈ pa taw, yawˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ kaꞈ yaꞈ nyi teˇ nyi G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ hk'aw lo awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve hk'aˇ suh maˇ toˇ k'ai leh, teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh, a shaꞈ teꞈ leh yehˬ taˍ ve pa taw, yehˬ k'a ha lehˬ ve dawˇ sha ve hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ uiˍ la chehˇ ve, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ liꞈ chehˇ ve, kanˉ te chehˇ ve, yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve a loˍ maˇ te leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e maˍ piˇ sheh k'ai piˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ ngaˬ hui dawˇ law taˍ ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha hpehꞈ tcuh gaˇ ve awˬ hk'aw lo uiˍ la leh, daꞈ ve awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'e, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ kaˇ leuˉ leh k'awꞈ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, nawˬ ga laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve hk'e, yaꞈ nyi aˬ htoꞈ ma ve g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˍ ngaˬ hui maˇ shiˍ kaꞈ G'uiˬsha hk'a peu-eˬ shiˍ ve pa taw, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ laˇ tuˬ, shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ tuˬ, bon naꞈ ga laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co awˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Nawˬ ve baˆ awˬ veuˬ hpfuhˇ awˬ jaˇ ve laˇ. Yeˍsuˆ lehˬ nawˬ k'o daꞈ ve awˬ chawˇ yoˬ. Yawˇ ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw nawˬ g'a tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ nawˬ ve awˬ chawˇ yoˬ. Yeˍsuˆ nawˬ ve awˬ chawˇ yoˬ. Yeˍsuˆ nawˬ ve awˬ chawˇ yoˬ. Yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ leh, yawˇ htaꞈ tiꞈ cuˬ loˬ. Nawˬ loˍ ve awˬ chawˇ Yeˍsuˆ yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ naˆ hoꞈ hk'aw nawˬ k'ai chehˇ teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ lehˬ nawˬ k'o awˬ leuˉ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ nyi ma hk'aw lo Yeˍsuˆ chehˇ taˍ tuˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ nawˬ ve awˬ chawˇ yoˬ. Yeˍsuˆ nawˬ ve awˬ chawˇ yoˬ. Yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ leh, yawˇ htaꞈ tiꞈ tuˬ loˬ. Nawˬ yonˍ ve awˬ chawˇ Yeˍsuˆ yoˬ. Beˬ ve lawˬ ve htaꞈ nawˬ g'a hkanˍ chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ ve awˬ bon nawˬ htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Yawˇ lehˬ ka tiꞈ yeˬ jaˇ ve awˬ chawˇ yoˬ. Yawˇ nawˬ htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ nawˬ ve awˬ chawˇ yoˬ. Yeˍsuˆ nawˬ ve awˬ chawˇ yoˬ. Yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ leh, yawˇ htaꞈ tiꞈ tuˬ loˬ. Nawˬ yonˍ ve awˬ chawˇ Yeˍsuˆ yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ naˆ hoꞈ ve nawˬ htaꞈ cawˬ zuhˬ htaˇ, Yeˍsuˆ ve awˬ bon kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ loˬ. Yawˇ nawˬ htaꞈ co co awˬ g'euˆ baˬ laˇ yoˬ. Yawˇ lehˬ nawˬ ve awˬ chawˇ yoˬ. Yeˍsuˆ nawˬ ve awˬ chawˇ yoˬ. Yeˍsuˆ nawˬ ve awˬ chawˇ yoˬ. Yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ leh, yawˇ htaꞈ tiꞈ tuˬ loˬ. Nawˬ yonˍ ve awˬ chawˇ Yeˍsuˆ